Kui robotid hakkaks tulevikus oma sugupuud uurima, jõuaks nad üsna pea Elvasse. Enix Eesti on Elvas asuv tööstuselektroonikat tootev ja seda projekteeriv ettevõte. Maakeeli öeldes annab Lõuna-Eesti suurim tööandja masinatele elu. Meie elektroonika juhib rauda. Meie elektroonika on see, mis korjab informatsiooni kokku ja teeb sellest siis otsuse, kus poole, millist seadet tuleb liigutada, et tekiksid need robotid, millest me kõik unistame. Šveitsi kontsernile kuuluva ettevõtte aastane käive on ligikaudu 100 miljonit eurot. Me müüme kuus umbes 500 000 toodet. Meil on 1500 erinevat toodet. Enixi tooteid kasutatakse lifti, rongi ja raudteetööstuses, elektriautodes ja elektriülekandeliinides ning tuule- ja päikesegeneraatorites. Tööd antakse 650 inimesele ning seadmeparki värskendatakse pidevalt. Laiendusse kokku me see aasta investeerime 5 miljonit eurot, aga kindlasti see ei ole esimene ega viimane investeering, et investeeringud jätkuvad tulevatel aastatel. Thank you.